Видза оланныд, дона да муса посни войтыр. Ме Геннадий Иванович Попов. Ола Одыб сиктын, Кӧрткерӧс район. Дыр кад чӧж уджавлі челядькӧд, челядь садйын да школаын. Уна гижи посни войтырлы кывбуръяс да сьыланкывъяс. А талун тіянлы лыддя ассьым ӧтик кывбур Победалы 78 во тырӧмкӧд йитӧдын. Некор огӧ вунӧдӧй ыджыд вермӧм лун, чолӧмавны пӧльясӧс некодлӧн оз вун. Ставсӧ кутам казьтывны, быдмысь пи да ныв, копыртамӧй юрнымӧс, шуам «аттьӧ» кыв. Став бурсӧ тіянлы, дзолюкъяс.